Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Аԥсны ауааԥсыра акоронавирус чымазара рацәыхьчаразы аоперативтә штаб адырра злаҟанаҵо ала, иҳаҩсыз уахыки-ҽнаки рыла агәаҭарақәа ирхыжьын 96-ҩык. Урҭ рахьтә хәҩык акоронавирустә инфекциа рыдырбалеит. Аштаб аусзуҩцәа аусмҩаԥгатәқәа еиҿыркаауеит урҭ аҵыхәтәантәи аамҭазы рааигәа иҟаз ауааԥсыра рыҭҵааразы. Уажәазы Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы ишьҭоуп 40-ҩык, зынӡа аҿкчымазара рцәа иалоуп ҳәа иалыркаахьеит 114-ҩык. Урҭ рахьтә 37-ҩык ргәабзиара шьақәдыргылахьеит. Аоперативтә штаб атәыла ауааԥсыра рышҟа ааԥхьара ҟанаҵоит асанитартә ԥҟарақәа рықәныҟәаразы. Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа аҵыхәтәантәи уахыки-ҽнаки аҩ-хырхарҭак рыла иахысит 30 000-ҩык ауааԥсыреи, иара убас 5000-бжак рҿынӡа атранспорти. Абри атәы аанацҳауеит Урыстәыла афедералтә шәарҭадаратә маҵзура Краснодартәи аҳәаахьчаратә усбарҭа. Аԥсны акурорттә сезон аатижьҭеи аҳәаа иахысуа аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара есааира иацлоит. Урҭ еиҳарак изҭаауа ҭыԥқәоуп ақалақь Гагра, аӡиа Риҵа, Афон Ҿыцтәи аҳаԥы. Аҟәа ақалақь аҿы аԥсшьаҩцәа рзы зышәқәа аазыртыз аботаникатә баҳчеи амаамын ааӡарҭеи аԥсшьаҩцәа рыдкылара иахьынӡазыхиоу еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Аҟәа ақалақь аҿы иҟоу амаамын ааӡарҭа Аԥсныҟа имҩахыҵуа аԥсшьаҩцәа ибзианы ирдыруеит. Ҳәынҭқарраҿы акарантин иадҳәалаз аԥкрақәа аларҵәара анрымаз аамҭазы амаамын ааӡарҭа аусура аанкылан. Есышықәса лаҵарамза 1 инаркны аҭааҩцәа рзы иаартызҭгьы, сынтәа иара аусура акыр ихьшәаны иалагеит. Нанҳәа 2 инаркны, зусура хацнаркыз амаамын ааӡарҭаҿы иахьатәи аамҭазы иаҭаахьеит 56-ҩык аԥсшьаҩцәа. Амаамын ааӡарҭа анапхгара ражәақәа рыла аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара амаҷхара амҩа иақәдырӡуа аамҭа ауп изыхҟьо. Аҟәа ақалақь аҟынтәи амаамын ааӡарҭа аҟынӡа ахалара бжьаратәла 30 минуҭ уадхалоит. Иара убри аамҭагьы аԥсшьаҩцәа рзы даараӡа ирацәоуп ҳәа азгәалҭоит аекскурсиа аҟәша аиҳабы Альдона Салаҟаиаԥҳа. Хас иҳамоу уажәы нас изымаауа агәыԥқәа, иара афирмақәа аиҳабацәа ирҳәо ала, шәымҩа ҟаҵаӡам. Аамҭа рцәагоит, иара мардуанла ихалаӡом. Машьынала ихалаӡом, амашьына дуқәа, автобусқәа зхалаӡом, ҳамҩа цәгьоуп, ижәбоит, нас шәанхалазгьы ижәбоит. Убри азы машьынала ишхалаӡом. Ихало амашьынақәа, абарҭ аспринтерқәа хәыҷқәа, нас, 15, 20 рҟынӡа зҭало амашьынақәа. Еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҿы аҭааҩцәа амаамынқәа акрырҿаҵара азин рымамзар, Аԥснытәи амаамын ааӡарҭаҟны уи азы аӡәгьы мап рцәикуам. Аибашьра ашьҭахь иаҳзыцәгьан, ҳаргьы иаҳзацлон ҳара ҳбиуџьет, иҳамаз азхаӡомызт нас акрырҿаҵара. Уажәы аҭагылазаашьа ыҟаӡам, уажәы гәаҟра ыҟаӡам иахьазы, аха уажәы иаҳа шоуҵас абас рхыԥхьаӡара иацаҳҵар ҳҭахуп. Аԥсшьаҩцәа рыҩныҵҟа иҟоуп амаамын ааӡарҭахь раԥхьаӡа акәны имҩахыҵызгьы. Очень нравится. Вы впервые в обезьяньем питомнике? Да. Больше всего, может, какая-нибудь обезьянка понравилась? Малыши нам нравятся. Решили приехать в питомник первый раз, посмотреть. Дети уже второй раз. Какие впечатления у вас? Никакие. Обезьянки хорошие, но хотелось, конечно, больше, наверное, выделять денег для содержания. Ҳәарада, ҳа ҳнықалақь аҩныҵҟа ирацәоуп узҭааша, иубаша аҭыԥ ԥшӡарақәа. Аҟәа ақалақь ахаҿра гәылзырҭәаауа акы акәны иҟоуп аботаникатә баҳча. Есышықәса уи иаҭаауа аԥсшьаҩцәа рацәаҩызҭгьы, сынтәа идыру амзызқәа ирыхҟьаны, макьаназы аҭааҩцәа рхыԥхьаӡара акырӡа имаҷҩуп. Аботаникатә баҳча ахьӡ аԥша Кавказ аҳәаақәа ирҭыҵуеит. Араҟа аҵиаа лыԥшаахқәа даара ирацәоуп. Адунеи аҿы ицәырҵыз ачымазара иахҟьаны, ҳтәылаҿгьы иалагалаз аԥкрақәа инарықәыршәаны, аботаникатә баҳча аусура аанкылан. Ԥхынгәы анҵәамҭазы Урыстәылантәи ҳтәыла иаҭааны иҟаз агәаҭаратә гәыԥ иҟарҵаз алкаақәа рыла ауаа арахь рымҩахыҵра шәарҭара аҵам, аха убри аан аҳақьымцәа иҟарҵо абжьгарақәа хшыҩзышьҭра рыҭалатәуп ҳәа азгәарҭеит. Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа аадыртижьҭеи аботаникатә баҳчахь имҩахыҵыз 50-ҩык роуп. Риҵа уа ишырацәоу убас Шәачантә ҽнак иааны ицоит. Ҽнак иааны Аҟәа шамахамзар ҳәа иаамбаӡацт. Избанзар, Шәачагьы уа адендропарк ауп, уа аботаникатә баҳча ауп. Ҽнак иааӡом. Ара Аҟәа зыԥсы зшьо роуп. Насгьы абри Пицунда анҭәлак, аԥсшьацәа анырацәахалак, нас екскурсиақәа ҟалоит. Макьана уахь ауаа маҷуп азыҳәа, арахьгьы даара имаҷуп. Ҵыԥх аботаникатә баҳча гәыԥ рацәала иаҭаауазҭгьы, иахьазы агәыԥқәа рҿы ауаа рхыԥхьаӡара маҷуп. Абхазия в четвёртый раз. Какие у вас впечатления, что вы на вас здесь произвело? Очень понравилось. Вообще растения такие необычные, в одном месте собраны, очень понравились. Растения, ну, я не знаю, мне кажется, оно каждое по-своему замечательное, интересное, потому что всё-таки у нас в России таких нет растений. Они как бы не растут в свободном пользовании так, чтобы чтобы вот приходить, гулять по таким вот местам красивым. Аботаникатә баҳчеи амаамынқәа рааӡарҭеи аусзуҩцәа аҭагылазаашьа еиӷьхап ҳәа агәыӷра рымоуп. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Авирус чымазара иахҟьаны, ҳтәылаҿы хәажәкырамза инаркны аҵара шықәса аанкылан. Анаҩс ирыдыркылаз аӡбамҭала, сынтәатәи аушьҭымҭацәа рҵара хдыркәшеит рашәарамзазы. Абар уажәшьҭа иааигәахоит аҵара шықәс ҿыц. Абраҟа ицәырҵуеит еиуеиԥшым азҵаарақәа. Урҭ рҭакқәа ҟаиҵеит Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа. Иахьазы исызшәаҳәаӡом, ҳазыхиазароуп. Цәыббрамзазы ҳалагарц ҳҭахуп, ҳгәыӷуеит, абас зегь бзиахар, азышәынтәалан иҟалар аҭагылазаашьа, жәаҳәарада, ахәыҷбаҳча инаркны ашколқәа, ауниверситетқәа аус руло. Ҩымчыбжьа иалагӡаны ишыҟало, агәабзиарахьчаратә система иҳалшо-иҳалымшо, иҵегь ауаа ачымазара зыхьыз, рхәышәтәра иалшо-иалымшо уигьы ҳахәаԥшуеит. Уи азы уажәы ахәыҷбаҳчақәа рҿы уигьы ҩыџьара-хыџьара иҟалахьеит, анацәа, абацәа изыхьыз ачымазара. Уи азы ҳацклаԥшуеит, ҭынч, 10 мыццакы роуп, иаҳҳәап, уажәы иҵегь иаарласны иацло ҟалар, ҳзаарӡом. Аԥыза-министр Александр Анқәаб инапы зҵаҩыз адҵаҟаҵарақәа рыла атуризм аминистр ихаҭыԥуаҩыс дҟаҵоуп Асҭамыр Барцыц. Аҳәынҭқарратә миграциатә усбарҭа аиҳабыс ихаҭыԥуааз Виачеслав Бганба Едуард Гамсаниеи. Аиустициа аминистрра аӡбарҭатә уснагӡаҩ хадас дҟаҵоуп Зураб Барцыц. Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара адәыӷбақәа рныҟәара ҩаԥхьа ихацыркхоит нанҳәамза 7 инаркны. Абри атәы ааицҳауеит Аԥсны аихамҩа ихаҭыԥуаҩ Игорь Ман. Нанҳәамза 10 рзы Москвеи Санкт-Петербурги рҟынтә ҩ-дәыӷбак раара иазыԥшуп. Москватәи адәыӷба есыҽны иныҟәалоит, Санкт-Петербургтәи адәыӷба аныҟәара шьақәыргылахоит аамҭа еихшара инақәыршәаны. Иара убас нанҳәамза 17 инаркны Самарантәи адәыӷба аара азгәаҭоуп. Нанҳәа 15 инаркны Тҟәаԥси Гагреи амаршрут ала атуристцәа мҩанызго 11 вагон рыла ишьақәгылоу адәыӷба раԥхьаӡа акәны ибжьалоит. Уи атуристцәа аекскурсиақәа анхдыркәшалак шьҭахьҟа иагоит. Аҟәа еснагь ныҳәаҵас иуцу. Ихыркәшахеит абас хыс измаз ԥхынгәымза 3 рзы иаатыз ацәыргақәҵа. Ари аамҭа иалагӡаны ацәыргақәҵа иаҭааит 2500-ҩык рҿынӡа. Иара еиҿкаан Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла абзоурала. Ацәыргақәҵа аҵыхәтәантәи амш егьырҭ излареиԥшмыз Дениза Гергиаԥҳа ланҵамҭаҿ. Ҩ-панораматә ҭыхымҭақәа. Асахьаҭыхҩы апанорама алихит апеизаж зегьы асахьа иҭаиртәарц. Аԥхын хәылбыҽхаки Аҟәатәи амшын баӷәазеи. Аҩбатәи асахьа ҭыхын аӡынтәи аԥсшьара мшқәа раан, ажьырныҳәа 17, 2011 шықәсазы. Амшын, амра, ашәаԥыџьаԥ иаҵәа, автор Лаша Габелиа, аусумҭа дадхалеит 2 сааҭк. Асахьа шәахәаԥш, аԥхын еиԥш абри иҟоу зегьы жәбоит. Усҟан убри аҽны амш бзиан, нас, ашықәс ҿыц ашьҭахь астолқәа, акрыфарақәа, хәыҷык ауаҩы дарааԥсоит аҩнатәара. Ас амш анызба, сцан абри аҭыԥ уанӡагьы убрахь сцахьан. Ижәбоит абра иааԥшыз. Абри 2 сааҭк аҩнуҵҟа ала аус изуз алҵшәоуп абри. Лаша Габелиа иусумҭаҿы иаҳбоит аӡын амшын иҭалаз ауаҩы исахьа. Уи дазусҭоу амаӡа ааиртит иахьа Аԥсуа телехәаԥшра аҿаԥхьа. Иара еицырдыруа уаҩуп. Зегьы ирдыруа абра Аԥсны уаҩуп, абра ааигәа нас анеирҭак имоуп, иҽикәабон амашьынаҿы. Ҟалозар убра усызгыл, амасштаб азы уаргьы абра аҭоурых аҿы уаансыжьуеит сҳәан, иаргьы игәы иахәан. Абра ацәыргақәҵа анааз, дааны иҩызцәагьы дирбон абри са соуп ҳәа. Ашәҟәы ҩуеит, апрозақәа ҩуеит. Нас усҟак анысҳәа ихьӡгьы сҳәап, Игорь Хварцкиа. «Шьыбжьон агәазы», абас ахьӡуп Мактина Ҵәыџьԥҳа авторс дызмоу абри ижәбо аҭыхымҭа. Уи хымш дадхалеит, зҽы иҭазкуа аԥсабаратә цәырҵрақәа аалырԥшырц лҭаххеит. Ари сусумҭа иахьӡуп «Шьыбжьон агәазы». Аԥшшәқәа рҽанеиҭаркуа, еиҳа амра каҿжы иныԥхо, амра еиҳа инубо ибзианы аԥсабараҿы иалыҷҷаауа, иалыԥхо. Убри аҟынтәи сара сыҩныҟантәи, ахышә аҟынтәи скылԥшны убрантәи стәаны иҭысхит. Арҭ ҳаҩнқәа ҳгәылацәа рыҩнқәа роуп, Ажәытә ҩнқәа роуп, нас наҟынтәи иубо, амшын азааигәарахь иубо, урҭ нас ҿыц аргыларақәа роуп. Иахьатәи ацәыргақәҵа иалахәын Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭеи ақәыԥшцәа рҟазара аҩны Аинареи ҳреспублика ашкол-интернатқәеи рхаҭарнакцәа. Ацәыргақәҵа актәи аӡбжазы акуратор Ельвира Арсалиаԥҳа аҭааҩцәа қәыԥшцәа азал аҿы икнаҳаз аекспозициақәеи уи авторцәеи рҭоурыхқәа рзеиҭалҳәеит. Иахьатәи ацәыргақәҵа иалахәуп ашкол хәыҷқәа. Аԥснытәи асахьаҭыхыҩцәа дара ирзаԥхьоит алекциақәа. Ас еиԥш иҟоу алекциақәа иахьахынтәуп имҩаԥысуеижьҭеи ари ацәыргақәҵаҿы. Алекциақәа ирылахәыз ашкол хәыҷқәа асахьаҭыхыҩцәа азҵаарақәа рырҭон. Ацәыргақәҵа зхы алазырхәыз Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа иҳәеит ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа ахәыҷқәа ркультура аҿиара ишацхраауа. Ахәыҷқәа ракәзар, асахьаҭыхыҩцәа рахь ирҭиуаз азҵаарақәа еиуеиԥшмызт, аинтерес зҵаз адиалог шьақәгылеит алекциақәа раан. Саниа Длеиԥҳа дхәыҷы аахыс бзиа илбоит аԥсабара асахьаҭыхра. Лара Очамчыратәи ашкол-интернат аҟны аҵара лҵоит, дныҟәоит асахьаҭыхразы акружок ахь. Макьаназы иалылхуа занааҭ лыздырӡом. Даараӡа аинтерес сымоуп абри асахьақәа дара излаҭырхыз, ишҭырхыз, убри зегьы сара схаҭагьы исҭахуп абри асахьақәа рҟынтәи акы абжакы ганы сара схаҭагьы иҭысхырц, нас асахьа бзиа алҵырц. Макьана исыздырӡом, аха еилыскаар сҭахуп абри асахьаҭыхра сара стәы акәу, сара стәы акәму. Адгәыр Ешба Гагратәи аинтернат дҭоуп, ила иабаз зегьы шигәаԥхазгьы, зегь акоуп игәаҿы иаанхаз асахьа ыҟоуп. Сара еиҳа исгәаԥхеит абри асахьа «Старый Сухум» ҳәа Џьапуа Баҭал ииҭыхыз. Избанзар, ари аҩыза аҩнқәа, ажәытәтәи аҩнқәа иахьа џьаргьы иаҳԥылаӡом. Хыб, Абыркьыл, Хаҳә. Аԥснытәи асахьаҭыхыҩцәа рҟынтәи 49 усумҭа ари ацәыргақәҵа еиднакылеит. Ацәыргақәҵа ахәҭак шьақәгылоуп еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы Аԥсны иаҭаахьаз рҳәамҭақәа рыла. Араҟа ицәыргоуп Мандельштам, Чехов, Паустовски Аԥсны иазкны ирыҩхьаз. Аинформациатә маҵзура «Спутник» ацхыраарала Аԥсны егьырҭ араионқәеи уи анҭыҵ инхои рзы имҩаԥган авидеоекскурсиақәа. Ацәыргақәҵа мҩаԥысуан ԥхынгәы 3 инаркны нанҳәамза 6-нӡа. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәшьҭа хышықәсоуп ҳтәылаҿы имҩаԥысуеижьҭеи аицлабра «Swim Sukhum». Уи еиднакылоит ҩ-спорт хк: аҩреи аӡсареи. Аицлабра мҩаԥысраны иҟоуп асабша, нанҳәамза 8 рзы. Аԥсны атриатлон афедерациа аиҳабы Борис Барцыц иажәақәа рыла, сынтәа иалагалоуп адистанциа ҿыц, 2700 метра. Аӡсаҩцәа ақьафурҭа «Аԥра» абаӷәаза аҟынтәи Мока пляж аҟынӡа инаӡароуп. Барцыц излаиҳәаз ала, ари адистанциа рықәҿиар, еиҳагьы ихароу алыргара ҟалоит. 50 инаркны 1000 метра иҟоу адистанциа изҭаху зегьы рхы аладырхәырц рылшозар, 2700 метра иҟоу адистанциахь инарышьҭуа аԥышәа змоу роуп. Аиҿкааҩцәа Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистррахь аҳәара ҟарҵеит арҭ аицлабрақәа рымҩаԥгараан ашәарҭадара аԥҵаразы. Иара убас аицлабра амҩаԥгараан ацхыраара ҟарҵоит Аҟәатәи ашхәатә клуби асерф еилазаара аҟазацәеи. Еиҳараӡакгьы ахәыҷқәа рзы акцент ҟаҳҵоит, аха аиҳабцәа рзы абри адисциплина ҿыц иалаҳхәац сынтәа, Сухумская бухта ҳәа изыхьӡу 2700 метр адистанциа. Убри азы, убри адистанциа акцент ду аҳҭоит, сынтәа 2700 метр иҟоу гәаҳҭоит, ишыҟало ауаа иргәаԥхар, зҽалазырхәо, иацаҳҵоит еиҳа иреиҳаӡоу адистанциа. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, Аԥсны иахьаҵанакуа акыр ишоурахоит, уахынла 17-22, ҽынла 37-32 градус рҟынӡа ишоурахоит. Амшын аӡы аҟәандара 26 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.